An dëser Jubiläumsoktav hu mer d'Idee lancéiert fir een Oktavbrout ze baken. Et geet awer eigentlech net nëmmen ëm d'Oktavbrout, mee et geet ëm déi Visitt vun der Muttergottes doheem an eisen Haiser, an eiser Hauskierch. Dat éischt Oktavbrout hu mer d'Freed eisem Kardinol haut matzebréngen, haut um éischte Mee. An hie wëllt eis och e klenge Message mat op de Wee ginn. Fir d'éischt wëll ech emol Merci soen, well ech si ganz schlecht am Baken. Wann ech dat gemeet hätt, wier et net esou schéin, da wier et warscheinlech vill méi schwaarz ginn. Dofir soen ech iech wierklech Merci. Mee déi Idee fannen ech super, well mir si jo alleguerte midd elo am Confinement, fir passiv ze sëtzen, Fernseh ze kucken, Netflix ze kucken, ech weess net wat, Musek ze lauschteren. Et ass ee frou, wann een eppes maache kann. A Gott huet Freed, wann d'Mënschen eppes maachen. An d'Maria war jo eng Fra, déi ëmmer geschafft huet. Si huet hire Stot gemeet, si huet Brout gebak. An hei kënne mer souzesoen, jo, d'Maria begleet eis an eisem Alldag doheem, wa mer dat Brout baken. Mer ginn eis bewosst, dass et eng Hauskierch gëtt, eng Famill, eng Koppel oder heiansdo souguer nëmmen eng Persoun eleng, mee dat sinn déi lieweg Zelle vun eiser Kierch. An esou kënne mer eis verbanne mat der Muttergottes an hirem deeglechen Handelen an, wann Der mer erlaabt elo eppes ze zitéieren, wat éischter, wat mer éischter mat Chrëschtdag verbannen, géif ech soen, Aus all Haus an Heem gëtt e Bethlehem.